Je suis actuellement assis sur un petit banc. Regarde, le petit banc il est type là. Oups. Regarde, mon tour. Là, je vais vous montrer le panorama que j'ai devant moi. On voit les chutes. Là, on peut pas voir vraiment ce qui se passe sur le bord du mur, mais ça, c'est pas grave. On est l'automne, on est... Là, il est à peu près midi. Il est midi et 30, là. Tout... Une belle journée pour ça aujourd'hui, faire les marches. Là, je vais attendre qu'il y a du monde qui passe, là, mais je vais aller plus loin à gauche. Le monde char, là, c'est un site, là. C'est pas mal beau. Le ciel, il est pas mal clair, pas de nuages. Ah! Ça, c'est la piste cyclable, ça. En arrière de moi. En tout cas, c'est beau. C'est beau!